minchia quanto cazzo sono alto che porca butta ah non c'è? si no c'è un tizio minchia ci saranno due team vieni qua, vieni qua le case non andiamo alla barca e lì ci sottolocco c'è il lanci della nata, vabbè c'è gente eh c'è un lanci della nata ma non c'è una cazzo di arma con me ho una mitraglietta ok ho un pompa dov'è? è qua da me cazzo è oh è qua, è qua ma sei tu o? no, vabbè ok a terra uno me lo son fatto, dannimi in qua tieni questo i medici me lo porto io oh è gente alla nave, vieni c'è il cannone qua, com'è quel bug? non ho ancora capito che è bug? ah ok ok mi posso buttare io dentro il cannone sono dentro lì andiamo vabbè andiamo così da vieni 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 no Dani che cazzo stai facendo vieni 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 ok andatemi il pompa figli di puttane no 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 eccoli doppio di puttane one hit figli di puttana ok c'è un altro la davanti vieni c'è un pompa del nonno blu eh vabbè c'ho quello verde aspetta prova a cecchinarlo dov'è? figli di puttana davanti ma dov'è? davanti davanti cosa? non l'ho sfiorato senti lo pusho senti lo pusho ok era qua hai colpi hai colpi pompa oh c'è gente da me arriva gente mi sparano no c'è uno morto tolto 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 ho curato questo oh c'ho altra gente no no c'è gente qua ma è dentro? sì sì danni qua sopra sotto sotto ho fatto un ho fatto un ho fatto un imparco con questo cuore a fondercoast eeeh non ce lo vedo non c'è chi ciao quanta gente c'è qua cioè se vuoi partire kill via in qua oh shit mi hanno sparato mi hanno sfiorato dov'è? sono là davanti ho visto danni vieni anche tu dai io sono cecchino ce n'è uno dietro l'albero c'è uno dietro l'albero uno a terra quello dietro l'albero gli ho tolto 180 ha 20 di vita eh pure io c'ho 20 di vita dio fa è sopra aiuto sei sopra sei sopra vieni vieni io intanto ti faccio il medico qua guarda me ok fatto porco ho poca abilità eeeh cazzo di gente c'è porco du eeeh lo farò a bordo intanto Cazzo di editing di merda Tutto questo 3-9 kill E siamo in 10 Eh gente qua Gente sopra lì Che sta usando la jump qua lì Dai non stare così che ti cerchiano Vieni tipo qua Ma che cazzo stanno facendo quelli Stanno guardando se c'è gente Boh noi siamo qua tanto Siamo in 8 Se quelli là continuano No non continuano Beh salire sopra 4-32 Dai prendi anche tu Ma stardo me l'hai inculato Tieni Venti la mia legna Ok Abbiamo l'airdrop vicino Quindi di sicuro verrà gente Aspetta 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 Con tutti Eccoli eccoli No sono cinque Che hanno jumpato Sono venendo a te Airdrop sono all'airdrop Vieni Dani C'abbiamo anche gente dietro Copri di dietro che c'è ben gente Dani ci sei Vai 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 Porco disco Una terra Grande C'è il pompa Safe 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 Cazzo safe C'è il pompa leggendario Vieni Dani vieni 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 Cazzo Saranno tutti qua Aspetta Siamo due contro due C'è gente Li vedo Li vedo Li vedo Vieni qua Dani Non siamo proprio in safe Qua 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 li vedo Sono davanti Sono davanti Sono davanti Fammi curare un attimo Io c'ho una jump Oh da noi Non li vedo io Porco diavolo morto Sti cazzo Dove cazzo Sceni giù subito Bastardi Sai col cecchino se riesco a farne uno Stanno scendendo Safe da noi Dani Safe da noi Costruisci Che hai Costruisci in ferro Se ce l'hai Aia Questi sono forti Eh io non c'ho il cecchino Non posso fare un cazzo Ma tanto abbiamo la safe E' davanti E' nascosto dietro la scala di merda Camperano Camperano Cazzo Ok Ecco di Cosa Rianima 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 Ci hanno Stanno pushando Stanno pushando No Dani Dove rianimarmi Non c'ho No Cazzo Bastardi Lancia razzi Ok Dani No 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 Abbiamo messo la scala E' un calmo Che pal Cazzo Cazzo Cazzo